Memasuki berita pertama, sebuah pohon pinus tumbang dan menimpa kantor BPR UMKM Jatimkas Tamparan Pacitan Senin sore. Meski tidak ada korban jiwa, namun atap rusak berat. Bahkan satu pekerja nyaris tertimpa reruntuhan bangunan. Pohon tumbang terjadi saat wilayah Pacitan diguyur hujan deras disertai angin kencang. Kantor Bank Perkreditan Rakyat UMKM Jatim Kas Tamparan porak-poranda setelah tertimpa pohon tumbang Senin sore. Pohon pinus dengan panjang 75 meter dan diameter 250 cm itu tumbang usai wilayah Pacitan diguyur hujan deras dan angin kencang. Selain itu, diduga karena batang pohon sudah mulai lapuk. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, namun satu orang pegawai nyaris tertimpa reruntuhan atap bangunan. Kejadian ini juga membuat operasional bank terhenti karena atap bangunan rusak berat. Selain itu, fasilitas seperti meja teller dan beberapa fasilitas lainnya rusak akibat tertimpa reruntuhan. Kan ini hujan kayak angin gitu, akhirnya ini tadi tumbang dan tidak tahu istilah gimana gitu kan. Terus menimpa apa ini, Pak? Ini kantor BPR Jatim. Ya, BPR Jatim. Kondisinya saat ini seperti apa? Ini rusak total, ini tidak bisa operasional. Tidak bisa ini. Sementara ini tutup. Ya. Rencananya, para pegawai akan pindah ke kantor cabang Pacitan untuk sementara waktu sembari menunggu proses perbaikan. Atas kejadian ini, diperkirakan kerugian mencapai puluhan juta rupiah. Renggi Andika melaporkan.